Kita main game kucing aneh, kucing dual. Kita kayak main mesin capit gitu, tapi kita harus main giniannya dulu. Dan ini gampang sekali. Gak dapet deng. Gampang banget. Gampang banget. Ya. Belum. Yeay, aku anak Sigma dapat 100. Gak mau. Oke. Enaknya nih game gak banyak iklan. Kita nggak bisa kalau yang lightning itu gunanya buat ngocok mesinnya ya. Dan ini mainan harus ini ya guys, harus hati-hati. Sekali kita ke kanan kita nggak bisa ke kiri lagi, beneran kita mau nangis bisa. Dan ini bisa lepas guys, bisa scam, bisa enggak. Waktu itu aku keambil 2 loh, beneran. Dan kita dapat kucing kematian. Jelek ya, tapi dapat iklan lagi gak sih? Aku nagih. Cuman segitu. Apa kita ambil diamond? Nantilah. Nah, kita harus pinter-pinteran juga nih maka main mesin capit satu ini. Yes, enggak deh. Untung kecapit loh. Kecapit dulu ciripit tulang bajing, kecapit dulu. Untung dapat guys telur ini. Telur yang kayak kalau kucingnya itu kayak telurnya warnanya. Aku nagih guys lagi. Dan kita disuruh ambil diamond kayaknya. Sekarang kita disuruh ambil diamond, ya udah. Sigma kurang ajar banget. Scam. Duitmu sumpah lah. Ya udahlah, kita pasrah. Nah, duitmu nah. Tapi jangan pernah coba lagi yang di sana. Kita mau yang warna cowok-cowok dulu, yang manly. Sigma dapat, awas kamu lepas. Tapi kalau posisinya gitu biasa dilepas. Kena ujungnya tapi nggak dilepas. Ya dapat itu. Ya sudah, kita main ini. Ini masih yang gampang ya. Ini aura merah kita udah keluar. Artinya las. Untung. Please dapat ya. 10 doang. Gak mau. Ayo lagi. Mata duitan. Nggak dapat itunya, tapi biarin lah. Tolong, just give me my money. Aku pernah pas sudah satu terakhir tiba-tiba jatuh dong. 100 kalau enggak 50, 100 please. Gadget. Udah, ayo main mesin capitnya. Tapi aku punya traumanya sebenarnya. Oke, kita warna hijau dulu. Warna kesukaan aku. Makanya aku juga tapi Pokemon kesukaan aku Fuecoco guys. Tapi ada sih ketiga Rowlet. Jangan jatuh cuy. Dapat siapa? Ya lumayan, aku lumayan suka lah. 5 kagak bisa. Enggak. Oke. Aku jago tapi enggak. Aku hanya sedikit jago guys. Aku tidak begitu jago. Kenapa ada suara pipet? Level 5. Oke, ayo. 50 lah, 50. Oke, 58 sekarang jadinya. Kita chest room dulu ya.
Ya 20. Ih, salah. Tapi gampang, kita giniin aja. Yes, dapat lagi. Ih, dapat panda. Oke, kita bisa lagi loh. Nggak bisa connectionnya. Ih, nanti dulu lah. Kita hiburan dulu ya. Sekarang coklat dulu. Duit kita lumayan nih. Walaupun nggak sebanyak 100. Ya, mata duitan. Enggak. Oke, sekarang posisinya udah lebih bagus. Kalau kita agak sinian lah. Scam. Dapat please. Posisinya udah gitu loh. Mau dilepas. Woi. Hampir dilepas dong. Kita dapat yang kayak tiger gini. Nah, ini kuning lah. Tapi jangan yang pink-pink dulu. Aku bukan cewek, Cok. Tapi kalau yang nonton cewek, tunggu bentar ya. Habis ini hitam. Woi, dilepas. Maling. Ih, tunggu ya guys. Aku giniin guys. Bisa kok. Oke, ayo kita lanjutin. Bisa gak? Ih. Ya, pasrah aku. Kita masih belum kapok guys. Kita coba kuning. Kalian tahu kuning itu pasti hoki guys. Kita akan mendapatkan kucing elektrik yang bagus. Scam. Gak bisa. Ya pasrah lah, kita main sekali lagi dulu. Sekarang agak menakutkan karena dia bisa itu kapan saja. Jadi kita harus agak cepat. Mati dah. Duitan. Kita kelewatan itu. Dikit lah. Kenapa aku ketawa sas? Ya pasti dapat koin. Enggak kok. Ya 10. Parah. Oke. Ya 10 diamond. Aku nggak mau diamond, aku maunya koin 200 gitu. Gak apa-apa, kita main aja dulu. Ya kita nggak bisa mendapatkan yang ini. Kayak wah. Nggak ada penghalangnya sih. Oh hayo. Kalau kita sampai gagal aku bisa nangis. Kalau kita gagal lagi. Diiniin terus diginiin ya. 200 guys. Jadinya 207. Yuk dapat ini lagi. Kalau 100 mantap sih. Ya 10 nggak apa-apa. Terus kita scamming dia lagi. Nggak bisa hari ini. Tapi kita tadi udah scam dia sih. Kita udah scam dia. Oke, ini buat yang nonton. Kalau yang nonton cewek bisa. Sekarang sudah waktunya kalian mendapatkan double guys. Woi. Double. Holy smoke. Woi. Gak bisa. Woi. Double guys. Terpaksa ulang karena di gamenya lemot. Gara-gara tadi. Kita jadi nggak dapat dong tadi.
Coba kita lihat. Tadi pinky guys. Ada pinky-pinkynya, kita lihat guys. Kita udah lihat guys. Ini kan guys, kita belum dapat guys. Scam lagi dia. Nggak jadi ya yang buat yang cewek. Ih, bahkan Zong. Gak apa-apa, kita prank dia dulu guys. Kita prank. Cepet. Wih, cepet lah. Bisa aku mau nangis tadi kita. Oke, kita akan cepat-cepat. Udah nggak bisa guys, kita nggak mau lah. Kamu ini scamming mulu lah. Kita coba yang hitam gak sih? Gak usah. Bukannya aku yang gajah. Guys, aku kayak ada teori dulu, apa aku lupa. Gini kali guys baru bisa. Nah kan, aku ada teori deh kayaknya. Oh gini guys, kalian harus tekan lama. Nih, kayak contoh kita nargetin dulu mau ke warna apa, hitam ya atau coklat gitu. Terus kita pencet ininya lama, nanti bakalan dapat. Kalau pas, ini malah nggak pas. Guys, kita kena scam. Mau nangis loh. Aduh. Kita kena scam lagi. Ya udah, cobalah diamond lah. Kalau masih nggak dapat, aku uninstall. Ini teori ampun dah, Cok. Coba scamming dia lagi sekarang. Aku udah ada game baru, Monster Box. Kita harus bisa, gak mau buang-buang duit. Ini kayak mesin capit di time zone atau yang di tempat lainnya. Kayak percis loh. Percis, cis. Awas dilepas, untung enggak. Dapat berapa? 25, lumayan. Oke, kita coba telur hitam. Jangan deng. Yang cewek belum dapat giliran. Pasti penasaran. Aku kayak orang teka. Nah, itulah. Oke, kita coba lagi. Guys, cuman diamondnya yang itu. Guys, kita jangan coba hitam lah. Teoriku. Guys, dia kayak nggak kebuka gitu loh, aneh. Kalau dijatuhin lagi, awas kamu. Udah Sigma. Oke, berhasil lah. Oke. Sekarang kita pakai kucing ini. Dan sekarang karena yang hitam belum ada tanda-tanda, kita coba yang kuning dulu nggak sih? Ya kan? Ya, ini harusnya udah pas gini. Awas kamu nggak dapat, ku uninstall kamu. Teori diancam. Yeay, tadi dapat 2 padahal loh. Curang. Sekarang kita yang kena scam lah. Guys, yang hitam udah bisa. Ayo. Guys, dipencet sama orang. Siapa itu? Terus kita nggak bisa dapet iklan. Aduh. Hitam. Sigma. Awas kamu lepas lagi. Aku nggak mau nonton iklan, dan ini last chance magic. Untung dapat, tapi bukan warna hitam. Kita harus tamatin telurnya dulu, guys. Kita tamatin telur sama diamondnya. Oke, ayo. Kita pakai yang ini, guys. Kita mainnya pakai yang ini. Ayo, padahal aku nggak mau. Nggak mau. Dunia tipu-tipu lah. Ngapain aku continue, tapi biarin lah. Nggak bisa lah. Aku tidak bisa menyia-nyiakan. Skibidinya.
Hayo, kita harus fokus kali ini. Aku nggak mau kalah. Kenapa ini headphone kentang ya? Hei, what the Sigma? Please bisa. Yay, kita dikasih bubble kesempatan. Skibidi, kita dikit lagi loh. Hampir aja jatuh. Sigma. Oh, hampir aku pencet tadi. Hui, untung dapat ini lah. Tapi semoga at least gak 10 lah. Apa aja asal bukan 10. Gak lucu bro. Ih, kita gak bisa lagi lah. Apa kita coba gak sih lagi? Aku nagih coba. Aku sudah belajar 5 jam. Duit talake gak bisa. Aku lupa guys, kalau yang ini itu gak bisa lama-lama. Hui, holy smoke. Yo, arah-arah 10.000 aura. Oke, abis ini kita juga dapat kesempatan panda juga ya. Tipis cok. Cheese. Oke. Ya, tidak ada gunanya ya. Kita coba bisa nggak? Begini dan begini, please. Ya gak bisa. Kita nggak bisa scam dia. Tapi kita bisa scam ini nggak? Ih, ya nggak bisa dong. Kita udah kebanyakan nipu dia. Tapi bisa lah kita daripada kita langsung menyia-nyiakan yang pertama, lebih baik kita ambil diamond dulu nggak sih? Ini pas 3 kali. Semoga 3-3-nya nggak dilepas dan pas. Oh, berani kamu main-main sama saya? Kamu belum tahu saya ini siapa? Hah? Ih, Sigma. Tapi sebenarnya aku nggak mau menyia-nyiakan kesempatan ini. Teori tenang. Kita punya trauma baru ya. Tuh guys, kita udah nggak bisa main lagi. Awas lu lepas, ku hantu. Guys, kenapa kalau diamond bisa ya? Duitmu, mata duitan memang. We will last change magic. Ih, salah ngekor. Dapat. Sarangeo, kamu jahat. Kiu. Malah baterainya tinggal segini. Coba. Oke. Ini makin jauh. Enggak deh, mendekat. Sarangi. Tolong dong, kasihlah. Sekali lah. Please lah. Kita tadi itu Sigma. Dan kita berhasil lagi. Oke. Tadi aku sempat continue. 100 cok. Dibayar kita. Kita dibayar guys. Oke, kita sekarang kita harus mencobanya kali. Tapi kayaknya jangan dulu lah. Nanti dulu. Ini guys, kita harus tahu dulu resikonya. Utuf. Gak lucu. Ikan teri gak lucu cok.
Yah, makin sana ya. Tapi nggak apa-apa lah, diamond lah kita ambil. Wait, Sigma. Kita teori pencet gini-gini. Dan ini kita juga teori pencet. Udah dilepas gitu, udah lepas. Angkat tanganmu. Hand HP kentang emang. Kita harus bayar lagi guys. Oke, kamu mendekat. Kita tidak boleh menyanyiakannya. Kalau kata kucingnya memang sudah takdir guys. Kenapa kita nggak dapet guys? Sabar. Teori tunggu 8 detik. Nggak 8 detik juga sih. Cuman berpisah dengan yang hitam. Kenapa lama banget guys nih kucing jalannya. Emang HP-nya kentang banget. Kayak Hyper Potatoes. Dia kan kentang, soalnya dia potato. Aku udah sudah lepas lah. Kita lepas. Ya kalau kita lepas dia juga lepas. Ya udah lepasin aja lah kucing. Teori dilepasin. Dikasih dong. Dah, aku nggak videoin nih, bisa nih. Udah deh. Aku nggak videoin. Dapet akhirnya kucing kucing hitam ini. Terakhir malah dijauhin. Ini udah nggak bisa main lagi guys. Udah ini terakhir untuk video ini. Kita bisa tamatin ini game langsung. Ayo dong. Please dong. Wait. Super grab. What the? Akhirnya kita bisa menang lagi loh. Dah, ayo. Cepat. Gak lucu. Ya udah kita main ini. Kalau dapat 200 aku nggak bisa. Ya udah aku harus main sekali lagi lah. Baru bisa. Ibu-ibu waifu skibidinya gede. Ibu-ibu waifu skibidinya gede. Oh. Skibidinya. Jangan ya dek. Kelewatan. Sigma Skibimewing bikin film teks. Katanya money time, just give me my money. Dikali 5. Kita kali ini tungguin guys. Tungguin dengan serius. Kita tungguin gini. Oke. Kita tungguinnya tapi bersama-sama. Jangan aku doang. Oke guys. Kita tungguin begini. Teori ditungguin. Iklannya. Woi. Nah. Ini kan udah pasti dapet ya. Yah. Oh ya udah 160. Oke, ini kalau masih nggak dapat ini 1 diamond. Iya dong. 100. Ya 10 mulu nasib lah. Sudah. Tidak usah. Saya coba sekarang. Cari salah saya. Sudahlah. Gak mau. Salah. Salah pencet mulu. Cari kalah saya. Oke, aku sudah
tahu harus ngapain sekarang. Ayo guys, kita harus coba. Cepat. Aku masih bingung harus ngapain. Duit kita banyak buat satu hal, masa nggak dapet sih dari tadi. Ini dilepas nih. Demi apa lah? Oh enggak dong. Aku sampai ngiler. Untung saja. Oke guys, kita sudah tamat ya. Jadi buat yang suka jangan lupa like, subscribe, dan komen. Karena kalau kalian mau lagi aku lanjut, oke kita akan melanjutkannya ya guys. Dan semoga kita bisa dapat yang rare. Oke guys, karena kalau kita dapat yang rare itu lumayan banget ya. Dan oke ya segitu aja guys videonya buat yang sekarang ya deh ya. Ya udah cok, udah ya, saya sudah KO dulu. Ya udah ya.